SB Bonaire 94.7 i tur ku ta sigui nos riba plataformanan visual un felis atardi. Awe tardi nos tin otro interesante entrevista, kombersashon ku un artista boneriano bibá na Aruba i den dekada nobenta nos a konosele komo un fotograf i awor aki e ta tambe un pintor. I nos la laga e mes introdusí su mes, pero semper nos ke rekordá nos oyentenan i tur esnan ku ta sigui nos via plataforma visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo di hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe nos tin un otro invitado manera nos a bisa ku nos ta laga E mes introdusí su mes pa e oyente i tambe esnan ku ta sigui nos visualmente a traves di vários plataforma. Bon tardi! Bon tardi Emma, kon ta bai? Mi nomber ta Steve Frances di Noord Saliña. Yu di Annie ku papa Frances i aña pasá mi tata a bai laga nos. 85 aña, mi ta kere un tremendo bida. Como tata lo duna nos lo mehor di dje y tambe comunidad di Boneiru y mi ta hopi agradecido di tin un tata asina. Anto Dios mi a bin wor ki Boneiru e exposicion yama 85 Colors, 85 color, dedica na mi tata cu cada aña su bida ta un color. Dios mi a purba eigenlijk trece esey bek tambe den mi arte. Hopi bunita. I kon I kon asina e infansia i hubentut ta ta di Steve? Mi ta kere na mi kas arte ta hopi importante. Si, mi mama semper tabatin blòkdoen na kas pa pinta kleur e kleurtjesnan, crayons, acrylic, tur kos di pinta mi a tin na kas. Inkluso un bia mi a pinta riba mi muraya un pintura grandi den mi kamber ku te ainda e ta ei. Dus normalmente hopi bia un mucha ta pinta algu riba e muraya e mayornan ta fèrf despues di tempu. Nan a fèrf rònt di dje laga esei keda. Dus esei ta e arte einan i plus den muziek. Den Remesa nos hopi den muziek, nos tur a toka, kanta muziek i tambe den parti artístiko di pintamentu. Dus mi ta kere den un famia asina bo ta bo ta haña tur loke ta nesesario pa bo bai den arte òf sigui bai den arte. Anto asina ya nos ta sigui desaroyá, tur mi rumannan ta músiko, di Connie ku Tom ku su yunan, ami, nos tur ta músiko, toka un instrumènt i tambe nos ta pinta tambe. Des den e parti di Tin mas pintamento. ta pinta? Sí, tin ami ta pinta, anto ku esun ku ta pinta mi, mi mama ta pinta hopi, anto e yu hòm, yu muhé di mi ruman hòmber, di Benjamin, tambe ta oké. pinta bastante. Otro nan pinta pero otro nan bai mas den e parti di muzik. Muzik, sí. Sí. Dus e ekosistema ei a krese ku ya, ku ta gusta e arte, di parti Sí, músika di i Noord Saliña ta yen di músikonan. Yo sé tambe a yuda un tiki tambe, sigur, E sigur. ta uni e famia, nos por bisa. Sigur, sigur. Mi ta kere hopi bia den nos hubentut nos toka huntu na kas mes, nos mes ku nos mes na kas. Nos tin tur kos na kas, toka, kanta. Tabata great momentonan ku nos a krese huntu. Krese huntu. I na skol, kon a bai E tempu ku Steve tabata na skol, basisschool, promé. Sí, nos ta bai, dor di nos aliña nos ta bai promé Papa Kunes school. Djainan nos a bai Reina Beatrix school. I einan mi ta kere pa mi personalmente ta hopi bon. Pasobra mi haña un meneer ku a inspirá mi hopi. Su nomber ta meneer Donny Wout. Sí. Sí. Anto, mi ta acorda mi tin dies aña mas o menos, anto lo wak mi pinturanan. Anto el a koe un di nan pone riba e porta patras. Sí. Mi di, wow, great toch pa den tur e muchanan bo ta skohe mi pintura pa pone duna toch un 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 premiacion eigenlijk, algo asina. Oké. Dat was tin bon. E di dos ta ku e ta musico i ami tambe ta musico. Sí. Mi ta di mag bin skol djabièrnè ku mi kitara. Oké. Nos toka hunto, kanta kese na skol ku e muchanan. Dus e ta leuk, e ta un momento hopi hopi dushi. Hopi kere ku un mucha por wòrdu apresiá den su arte i mi ta kere einan a a habri un otro posibilidat den parti artístiko, no? Sí, Di tokamentu, ke asina, ben ekspresivo. Despues ku dies aña mi tata, papa Frances, a regla mi un Un camera, e ta un shen dies, e camera di plastic grandi asina. Si, anto bo saca potret. Dus una bes cu bo click esey, mi ta kere el a click a keda semper cu mi. E no bay laga mi. Dus esey tabata e comienzo eigenlijk di e parti di fotografo. Fotografo, si. Mi ta corda den decada nobenta con bo tabata ya e dia iba bira un tiki adulto, bo ta adulto, anto a saca hopi fotonan pa nos, nos organisacion ariba Freewinds. Correcto, Duo Fest, tremendo, bunito momento. Anto esey mi ta aprecia awor aki tambe cu bo a sigui den e arte ey. Ora ku mi a mira ku bo tin un eksposishon aki na Boneiru, pasobra mi sa vòlg bo riba ku bo ta saka hopi, mi a ripará ku bo ta saka hopi foto riba beach. Korekto. Ki bo por konta mi di esei? Anyway, despues di nobenta mi a bai Aruba, mi a keda Aruba. Ainda nos tin, ya, nos a bai den negoshi kese nan. Despues ongeveer un, un nuebe aña pasá. Mi a tuma un break. Tuma un break, anto e mi arte a bin bek. So ora ta druk, e arte a mene bou un tiki, right? Dus mi tin mas tempo, mi a riba bai bek den arte. Anto long story short ta ku mi a kuminsá saka potret. Saka potret, anto ku un kamera normal, pero loke mi ta hopi konten di dje prome bai riba e parti ei ta Boneiru a siña mi fotografia. I e persona ku a siña mi yama Cornel Visser. Ah, bèrdat. Sí, Cornel Visser ta esun ku a siña mi e tèknik di fotografia. Fotografia. Si mi por splika esei mas o ménos, ta lo siguiente. Sí, lo ta bon. Sí. Sí, sí, nos ke konosé bo mas. Oké. Pasobra hopi dia a bai, no? Sí, hopi tempu, sí. Sí, sí. Na Boneiru mi tabata tin un bròmer, un scooter. I mi a bende e scooter ei ku Cornel Visser. Anto e ta debe mi eigenlijk mi treshen florin mas o ménos. Ku mi mester bai atardi pa e paga mi e resto di plaka. Ora mi bai na su negoshi, a resulta ku mi a wak rònt, mi di wou, e meneer aki ta fotografo. Mi a puntr'é, bo sa di fotografia? E di ku mi si. Mi a bisa, oke, bo hasi algu. Dus en bes di paga mi treshen florin, na mi lès di fotografia. Dos dia, dos nochi bai su kas na Kai Hulanda, e ta biba tempu aya, ma e dos dia di lès kiche, el a siña mi e diafragma ku ku e speed keseinan, f-stop, tur esenan, i dor mi ta hopi interesá, mi a bira su asistent. Sí, no ta bon. Ora mi bira su asistent, di su trabounan di fotografia ami ta asistere. Nos ta ka Misty Nation, nos ta ka hopi kos Tur tambe. actividad ku ta Sí, den sí, tempo sí, e ta ya, hopi famoso sí. tempo y e ta hopi bon tambe, dus mi ta un bon mentor. Un dia el a bin mi kas y di ku mi, Steve, mi ta bai Spaña, Ibiza. Y abo ta keda keda ku tur kos. A spanta mi di wow, ta kon ta posibel? Anyway, so djainá e ora mi a tuma e parti di Marvel Tromp, tabata tin un wedding planner, tata wedding planner aki na Boneiru. Sí, dus via Marvel mi a sigui mesun kos, entonces Emma tambe ora ei, mi a haci'e bin. Anto despues mi a saka for pa TCB. Hay un momento, sí, hay un momento ku tur e poster na Boneiru a mi saka tur. Sí. Di Ahata. Sí, Ahata, di TCB. Bonhata. Bonhata, Bonhata. Sí, di Bonhata, TCB. Sí, sí. Di loke sea ta di promoshon, di posternan, maar fo tur mi potretnan. Sa huur avion, saka por dje ariba, loke sea. Great, Sí. great. Un pashon, no? Ta un pashon, sí. Tin hende mi tin poster na kas di turismo di tempo ei ku mi a saka. Tempo ya, sí, sí, sí. Entonces einan, ya, bo ta sigui den fotografia i e ta un pashon. E ta un pashon ku e ta gewoon keda bo tras. Wanneer bo ta sinti, bo drumi na kas, bo mente ta gewoon keda bai, right? Anto bo bisa, ok, tal luga awor aki tin un bon shot, mi tin ku sali bai e ora ei bai sak'el. Of mi ta bai, mi bisa, no, no, ta seis ora i diesinku, mi skibi un papel, tal location, e lus, e solo ta bon pa e ora ei. Mi ta bai sak'el na e momento ei. E tene mi ta funciona mesun cos. Asina. Si. Si, despues mi bai Aruba ya. Anto bai bek riba beach. Prome cu bo bai Aruba mi ta corda tabatin un shop of mi sa con e ta ta pero nos por a saca potret den trahe folklor. Correcto, correcto. Si, si. E mall patras. Bo conta toch e pida ey. Sí, sí. Wak, wak ku nos oyentenan ta kòrda, Steve. Sí. Sí, e shop aki tabata patras di, um, kon mi splika, Lidman bieu, Camila kuminsá òf kon mi splika? Tras di ABN Bank. Mi mes ta teinan, pero mi awor ki mi ta kòrda nada. Sí, ta tin, e ta diferente tempu ya, anyway. Pero ta tin un shop ku e turistanan òf lokalnan por a bin i bisti trahenan folklor. I mi ta saka potret i nan ta mi ta prente duna nan i nan ta paga mi. E ta un business e ta. Sí, sí, sí. Sí. Anto mi Emma tambe a sali den dje toh? Sí, mi a sa. Sí, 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 sí. Mi sa mi ta kòrda. Sí, sí. I e te ainda tin ya hopi potretnan i mi tin nan te ainda no? Sí? Sí, mi tin nan te ainda. E potretnan ei mi ta mi tin nan den un. Mi tin un kaha, tin un par di kos mas di Boneiru di tempu ya. Si, te ora aki. Bo pensa di eksponé nan tambe? Ah, lo por, por, sigur, sigur. Lo yega un tempu ku. Portretnan di ántes. Si, ku mi a saka, si. Mi tin hopi tambe riba slides, tambe mi tin. Ok. Si, dus riba mas esei. E ta un, ya, bon momento. Pero business wise e no ta rendabel tempo ya. Ok, turismo ta dje hopi ei. Dus e ta net kubri gastonan i e ta dificil. Miami ta sere. I pero den tur kos bon tin kos malo tambe. Mi a un accidente di brommer. Esei a frika out hopi kos. Mi a un accidente ku mi pia. Mi a keda sinku luna sin por kana. Anto einan tabata mi downfall eigenlijk. Den esei, dus mi mester a sera esei, e negoshi ei, di e trahe. E ta yama Maenshi Photo Studio. Mi ta hende di barco, no? Turistanan ta bin pa barco, di bai kana bin, pasa bai, si, bai traha flyers, nan ta bin yendo ta saka potret. Hopi dushi tempo. Si, si. Sigur, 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 sigur. Awor a bai Aruba, saca na potret na beach. Sí, na beach. Mi a explica, mi a tuma un break un par di aña pasá, anto mi a coge mi camera bek. Mi tin mas tempo ahori, anto mi a cuminsa saca potret, pero mi a ripara cu mi potret ta outdated. Pasobra cu bon mi a tin un par di tempo sin saca potret di un, ta mas riba, mas riba commercial. Saca temponan, ok? Prome ke esei. Dus tur cosa di marketing pa promotion ke esei pa negoshi. Pero despues ora mi bai den parti artistico, mi ripará mi ta outdated. Mi mester a catch up bek di nobo. Una bes mi a catch up bek, mi Instagram a cuminsa subi. Anto na Aruba pasa algo pret, no? Pasobra cu mi ta saca potret y mi tin tempo bai den mondi. Mi ta saca potret cincuenta ora pa siman. Sin gana ni un florin. Nada. A pasa un luna. Boluntario. Ah, mi so, mi so, mi so. A pasa un luna, dos luna, tres luna, cuater luna, un aña. Mi casa bisa mi bo ta loco. Of kico sa pasa? Esa pasion, no? Sí, sí. Esa pasion. E ta hopi, hopi, e ta, e ta duro pa bisa eigenlijk. Mi casa bisa mi wak, mi ta saca potret, bon potret, pasobra yama mi tin toch nivel un tiki, dor mi sa di fotografia. Anto hotel na Aruba ta horta mi potretnan. Hotelnan grandi a koe portretnan, nan horta mi, mi bisa pa basta nan bisa no, nan horta mi tur manera, mi bisa mainta mi ta poste, ya pa nuebe or mainta dies or nan ta koile pone riba nan nan account y nan ta bai ariba y nos a mi keda abou. Si esei a pasa masha mes anto nan bisa pone watermerk y kos, pero tog mi a sinti den mi corazon no haciel, no pone tanto Nomber riba dje. Ma sinti esei. Anyway, hopi hende dami conseho para haci esei. Un dia a pasa un tempo, anto mi a siña algo, Emma. Si bo ke algo di mi, bai kuné. Si bo ke algo di mi, e ta bai kuné. Gratis, Si, gratis, si, gratis. Dus, ora mi a sinti esei, mi a ripara ku mi account a kuminsá subi. Anto out of nowhere mi a haña un despues di dos aña mas o menos mi a haña un hende a bel mi pa photoshoot riba beach pa pa famia. Mi a sak'ele a bay bon a paga mi no sorry prome ke esei un señora a bel mi for Merca e di ku mi Steve mi ke bai Cuba saka potret pasobra mi saka landscape picture so ya mi followers a kuminsa subi despues e di ku mi si mi di straño ku e ke bai ku mi den mi auto djis kore ku mi pa saka potret. Ok, anto Dios bia e dia siguiente a bin bai un kos, m'a puntra dikon bo ke? E di no, e ke e feeling ku ami ta saka potret. Anto el a paga mi pa esei. El a paga mi hopi mas ku mi a pensa di kobra e señora. Di wow, esei significa nan ta gusta bo bo arte. Despues un otro persona bel mi, anto mi no kobra nada, nan a paga mi bon plaka, bon sèn. Mi di wow, nan ta wak, asina bai. Dus eigenlijk mi no a pone un prijs. Mi a mes no por empresa asina asina zo zo. Despues la e kos kai bek di nobo. A keda un temporada sin nada. Un dia mi ta haña un yamada di Marriott, di e CEO di Marriott di Aruba. E ta pidi mi un reunion ku mi den su den su ofisina. Mi di e CEO ke wak mi kara, e ke wak mi kara. Mi di ok ta bon, mi ta bai reunion. Ora mi bai reunion kuné e di ku mi, wak Steve, mi tin un aña ta sigui bo. Tur mainta ochor bo ta post un potret y e cu su casa mainta prome bay trabou nan ta para warda Instagram ochor ping un post y dia siguiente ochor ping berdad ami tin mi ta hopi consecutivo no dus tur mainta ochor mi ta post un potret y un bon potret right dus sin sa ken ta wak bo ken ta follow bo hopi importante pa nos ta keda firme y constante no e meneer a bisa mi wak si bo ta hopi bon mi ta bo fan club anto mi ke cumpra bo patrètnan tambe pero mi ke dabo otro deal mi ke pa bo bira fotografo di nos di Marriott bo por dos bia pa dia pa siman mi di si mi a traha no tòg mi ta buscando patrèt so anyway long story short mi a bira ori fotografo di Marriott despues mi keda tres lunana despues a pasa algo ku un cliente. Di Marriott ku e ta fuma no anto el a ta tin malu ke esena mi no mi no tin mi no ke bai pasa den hendenan baha bo ke esena so mi bisa mi nervio sorry mi ta bai dus ora mi a sali for Marriott Divi a tende ku mi a bai for Marriott Divi a bel mi e Divi ta e beach ta espektakular so Eagle Beach ta number tres number miho beach den Caribe i number sinku di mundu. Na Aruba. Dus ainda ne ora mi followers tambe ka sigui bai ariba, anto el a bai. Anto e ora mi a tin dos account, mi tin account di di landscape, mi tin 43 mil followers einanan. Anto esun personal ta ta ongeveer un shete o ocho mil followers mas o menos e momento ei. Anto mi a na Hulanda un aña pasai, nan a hack e account ei grandi di mi. Si, mi a tin a traha kuater aña riba dje, a tin bastante followers. Hopi trek mi tin. 3000 likes pa dia riba si. Ta bai riba, ke ta kana bai. Nan a hack mi na Hulanda, na Tilburg. Ok, mi di, señor, mesun kos a komienso. Bo ke hiba algu di mi? Bai kuné. Mi account mi a traha duru riba dje, nan a hack mi, mi a keda ku sero bek. Mi di, no problema, bo ta bai kuné. Mi tabatin un mas di, mi tin tambe riba Facebook, mi tin un di 11000 followers tambe, i nan. Dus mi a sigui bai ku esun mi tin personal ku esun ei. Y bida sigui. E ta bou di bo nomber mes? Mi nomber, si. Steve Frances. Steve Frances y mi tambe tin One Happy Island di Aruba. Enton di gobierno e di mi ta. Si, a mi ta riba dje. Anto, ya, asina tin un persona mes a den den negoshi, tin hopi ku straño, of den e mundo eifonan, ta un meneer a hòrta mi potretnan. Tur dia e ta hòrta mi potret. Aha, ta un account paralel, paralel ku mi account, mi ta pone un potret, e ta kohe e ta pone riba dje. Asina. Anyway, anto e ta bai ariba, mi keda abou. Na final mañana mi ta kumpra e gai aki. Mi mester a pag'ele pa e dai mi account. Mi mes un potretnan. El a kobra mi. Mañana mi ta paga. Esei mi a sigui bai den. Esei nan a hack na Hulanda aña pasá ei. Pero den bida mi ta kere e arte ta algo ku bo tin, ku bo ta sinti, bo ta hasi lo máksimo riba dje, ok. I mi a siña algo ku no tende niun hende. Djis hasi bo kos i ya. No I tende kla. niun hende. Sí. Sí, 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 sí. Tin ora bisa, hasi si komo ta hasi esaki, hasi esei, asina. Tur bo ta hasi loke ku Sí, abo sí. mes Mi no sa. tende niun hende. No, pasobra eigenlijk den arte e ta bo kurason. Bo tin ku sigui bo kurason. I kiko bo sinti pa hasi ora ei. Anto si bo por hasi ele, bo por considera esey, e dificil pa hasi arte. Y dificil pa biba tambe di arte asina. Bo mester gewoon keda den bo, den bo, den bo genre y bay all out. Den bo genre. No bay hasi mil cos, hasi esey so. Si amo saca portret beach so cu hende y landscape, dus portret di esena. Mi no saca fiesta. Tin portret cu nos por mira? Cu no ta saca fiesta, no actividad? No, no. Ni un fiesta, duo fest, sorry. No, e te así. Sí, mi no saca ni un fiesta ni mucha. No, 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 nada, nada di fiesta. Bo papia di duo fest, bo ta taki tambe den dianan di arte? Bo saca algo di dia di arte? Of e dia ei bo bai caba? Mi ta corda. 93 te cu 2010 tanto. Sí, sí, sí. Mi a saca sí un par di arte aki nan, sí. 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 Mi lo tin nan den file. Pasobra mi a saca hopi potret. Ta Na Boneiru mi a saca hopi potret. Mi tin rond. Tur potret nan bo tin warda. Mi tin nan somewhere, right. Mi tin nan di, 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 di Rincon, di, di, di Bronswinkel, di Slagbaai. Tur esei nan. Awor ki nos ta mirando, nos a papia di potret, pero awor ki nos ta haña di pintura. Ta pintura di a cuantu tempu bo a haci esey? Pasobra ta mas den fotografia, con bo a cambia na pintamento? Bon pregunta, no? Den un par di aña pasa, mi bo ta sinti toch cu bo por pinta, manera esaki mes ta Debbie Does. Debbie Does. Aña ochenta nos ta bay riba waf pa nos core roller boogie. Ah, ya. Nos a pinta e Debbie patras, con e tabata e aña ochenta cu nos ta, ami ta sinta patras ey, anto e muziek dilanti, cu roller boogie riba waf ta playa kidanan, desey te. Ate, ate, ate e cu e toca ey? Si, e cassette nan, tin cassette player. Cassette cu bo pint'e. Bunita. Entonces ta, ok, esaki ta e prome barco di turismo cu a bin. Bergensfjords? Esta diesnuebe bintidos. Ah, no. Dies di mei. Esei a pasa, e prome barco a yega Boneiru. Anto mi a djis schets. Mi ta schets hopi, wak mi ta schets. Si, si. Ata ata e toren ai. E toren si di di Fort Oranje. Fort Oranje. Oranje si ta. Ya, tin kos ku bo ta rekonosé si. Ai atras nos tin Koumati. Si, Koumati. Koumati. Esaki mes ta un potret ku ya por mira ku Kerki protestant, korekto. Wak Ontvangskantoor. Den background, no? Si, te nan si. E ontvangskantoor tabata net dilanti kinan. Awor mi a ripara ta tin un un pia dilanti di e ontvangskantoor kant di awa aki. Wak dilanti, tin un pia dilanti dje. No ta ei mas. Te mi tata mes, yo sa ke diesnuebe, diesun mas o menos aki ta. Si, no? Si. E barco ta yega te cerca na e pier. Te na e pier. Aha, e ta yega te na e pier. E ta, e ta un scenario real, no? E ta. E a pinta un style bieu. Se ta Carib. Si, si, si. E tempo ya nos a bai Carib wak, wak Zorro, si. Si. Zorro sa gusta wak. Zorro, si, oh Zorro si. Anto ya, bo ta como mucha bo ta lanta mira Carib ta manera wow, e lugar. Esaki ta Luciano. Ma pinta Luciano. Sí, ma den un bachi moderno. Sí. Ma con e techniek yama line, line wash, ku ta sigur line wash. Anto tur ta canvas, sí? Tur ta canvas. Esaki ta oogem, web. E bieu. Sí. Anto e outo dilanti di mi tata ta un Chevrolet 54. Sí, anto ariba ta Mentor, wak nan traha boto kese nan. Ban di unda? Mentor ariba, net ariba. Ah, ok. Sí, esei ta Mentor. Nan sa traha. Kasi Hubert. Nan sa traha bloki einan. Bu, Sí, bloki. bloki, sí, bloki, sí. Sí. Mi tin fábrica bloki. Wak e plaza, mi bini plaza en color patras tambe, un skets blanco. Riba dje. Hopi pintura. Ok, esaki ta, ta Rochelin, wak e? Esei ta Casa Pana. Wak Casa Pana? Sí, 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 sí. Hotel Rochelin, ta ta aña 70, 78, 80 máximo, e banda nan. Bin bete 85, no me acuerdo. Misa ki aña Rochelin a sera, of e e banda ta eigenlijk. Pero prome ku nos sigui, nos kier bisa nos oyentenan ku esnan ku tin televishon, Ami TV, kanal 74, si por admira e pinturanan di Steve aki. Anto. Plus mi kier a rekordá nos oyentenan i tambe esnan ku ta riba plataformanan ku nos tin un eksibishon tur e dianan aki na Terramar, si? Korekto, e ta na Terramar, e ta di nuebe or mainta pa dos or dos or merdia. I ya, e ta bon pa bin ku e muchanan, wak arte. I. Te ki dia e ta keda? E arte keda e bintinuebe di yüli. Yüli, ok. Den vakansi nan por bin mira. Korekto. Sigur, sigur. Si, si, si. Bunita pinturanan. Esaki ta kua? Den e mesun Rochelin, pero den un otro batch. Angulo, ah, ok. Den Kaya Grandi. Kaya Grandi, no? Si, si, e ta bo. Si. Si. E waya di lus. E waya di lus. Si, aki nan ta, nan bo ban drechi ta kaminda ta Beefeater. Beefeater, si. Nan pa Beefeater promé. Si, pa riba e kaminda ei, si. Nos ta kos ta ku no mira mas, no? No mira nada mas. E ta Frans Boy mes a wak tambe, mas a kaba su kas famia kese nan. Frans Boy a drenta e di mi ke saki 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 kumpra kas tu koba. El a gusta masha pa mi mes. Si e ta rekorda nan tambe no? Si si si. Esaki ta na unda? Na na kaminda ku awor aki tin e. Ofisina di archivo di no archivo si si. Korekto. Anto wak e buriku señor su buriku. Kas di Josh Hart. Si. Josh Hart. Juist. Anto. Guest house. Guest. Si si anto wak e wak. Josh Guest House. Si wak bon patras tin un mucha homber a wak e truck. Wak e truck nan? Wak e truck tin den background tin un truck pinta. Si si. Wak? Si si. Anto e mucha homber ta mira e truck y no mira e e e baka e e buriku. Buriku. Entonces amo yama e innovacion. Asina mucha yònan ke mira motor. Motor. Ke mira e garosh. Korekto, korekto. Ya se ta out style p'e. Des bo ta ya den e momento ei bo ta bo kere e mundo ku mi tata a biba no. Si. Ta ke mesun kos ta nan a lanta den esaki mira esei nos no a presensia esaki. No. E uniko ku a mira ta Gigi di nos liña riba un buriku. Ku ta kore un buriku si. Esaki ta un potret di anochi. A mai ku di di rode pan. Dus a djes un line wash kuné. Aha. Si, na zuid. Oké, at e piramid. E piramid si, e ta kòrda. Si, si. Si. Oké, esaki ta un kas, ta e location na Luciano ta awor. Na, esaki ta kas di Helmond. E kas, Helmond, ja, si, si, si. Helmond, e kas Helmond, si. Anto, mi a wak riba, si, mi a wak riba un potret. Pero mi di, e potret so no ta bisa nada. Anto mi a pone, mi a pinta ora e e meneer riba e buriku, ta hala awa den su e garoshi, no? Pa trese mas un storia. Pasobra e storia ta importante. Den tur kos bo hasi mester un storia. Mester bisa bo algu. Dus nan mi a pone asina pa e bira un storia. Dus e ta nèt i ami a gusta e kas ei komo komo mucha ami semper mi a gusta arkitektura. Kasnan bieu, semper. Semper. E casa ki ta tin un trapi su dilanti. Sí. Si ta baha. Wak ta baha? Sí. Otro banda? Pa pariba? Segun mi ku ta na e banda dilanti. Dilanti. E ta si. A pinta un trapi. Wak? E ta baha. E ta bin te riba karetera. Ya, ya. Wak? I patras ta un un muraya haltu. Ta pensando akora. Sí. Sí. Ainan mi a komprende tin nan ta wara kabritu pa ainan pa bai Kòrsou. Sí? Sí. Pasobra promé nan ta manda e kabritu nan via Slagbaai. Despues nan pone nan ori ainan te San Playa. Mi ta rek mi cabeza. Pasobra bo na mira e e ora no e mucha homber cu ta mira auto ta mira e burico ma pero mucho leu pa mi wak anto mi a bira pa mi ayayay no asi e pinturanan ta pone bo Mente bai leer, sí, no. Sí, sí, sí. Enton e ta un pasion di Steve. Nos tin hopi pintura aki dena. Esaki ta. Esaki ta di. Ta di, ta con nos por. E ta bira dificil pa nos mustra. Dificil, sí, dificil, sí. Sí, sí. Asina. Esaki mes ta e cas na Rincon. Wak e esun Mira. con e ta haci. Cas na Rincon. Ya, ate aki. E mira. Wak e bon. Si, Rincon ta color geel. Esaki ta, esaki ta, si. Haci e blauw. Wak, a haci e blauw. Ya, bo ta cambia tur cos, pero ta mes wak. E renbak su dilanti. Renbak su dilanti, haci el aki. E portret aki mi a habri un exposicion cune na Aruba den begin december aña pasa. Si, y nan a gusta aki masha mes. Y ta Bonaire ta. Rincon. Di Rincon. Di Rincon, Washington. Si, si. Si, dus eri arte mi ta kere ta mi ke trese bek of laat mi splika asina, ami ta kere ku nos pasado ta importante. Nos grandinan, nos pasadonan, hendenan a traha duro ku nos tin loke nos tin awe. Esei ta nos identidat. Ami no kree, ami a hañ'ele. Dus mi ta gradesido i apresiá esunnan ku a bin promé. Esei pa mi kultura importante, hendenan importante, mi ta lesa hopi di di pasado, di boto, kesenan, pasobra ami ta gusta e historia, historia. Nos ta ban gradisí nos kolaboradornan, asina nos por sigui ku kombersashon ku Steve Francees. Pan ku beleg rico na sabor? Mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shete or di mainta e ta abri pa sirbi bo ku desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esei bo por saboreá na Between Two Buns. E ta abrí te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe sandwich kayente i hopi kuminda delisioso. Pa pedido yama 717 1723. Between Two Buns ta situá na Kaya Gobernador Debrotz 49. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Jaimes, antes Boutique Vita, aya na na Jaimes, Kaya Grandi, tin tur sorto di trahe di baño pa dama y cabayero. Camisa, shorts, trahenan casual, diferente tas, Ai no papia mes di souvenir. Si bo mester di un bandera di Boneiru, un pen di flamingo of un emblema di Boneiru, ta na Jaimes bo ta haña nan. Mi ta ripití, pa tur souvenir di Boneiru, akudí na Jaimes antes Boutique Vita den Kaya Grandi. Danki na nos. Pan ku beleg, riko na sabor. Asina nos ta sigui kombersá ku Steve. Steve ta mustra mi poko pintura ku mi ta mi ta tin ku sigui mi. Con Feliciano usa. Ta moli esaki ta. Bo ta mir'é aki nan? Bo ke mir'é? Of ta Steve tin ku mustr'é? Si, si. Ja. Aha. Esaki parse playa. Si. E pintura ki sa ta suena bon, esa la konosí. Mi bo, esaki si mi bo bin. Ok, esaki ta prome tourism office di Boneiru. Wak? Aha. Aki nan ta tin. Korekto. Aki tele. También ku tin ku e leonnan, di lions, lions. Si, dus aki nan e lantanan chikito, komo ya mucha hopi yòn. Aki nan a konosé Kaikai Cecilia. Si. Si, einan tabatin tambe Rudy Ellis. Si. Si. Anto ku Nicky Tromp. Nicky Tromp. Nicky Tromp. Anto den eksposishon tambe mi tin pintura di Nicky Tromp e mes. Si. Si, dikon ami ta kere ku pa mi to, den mi punto di bista, e ta e persona ku a hasi hopi pa Boneiru. Pone Boneiru riba un nivel, Nicky Tromp, den turismo. Dus mi a pint'el, dus next banda di e pintura aki den eksposishon tin esun di Nicky Tromp. Si. A duna honor na hendenan ku a esei. Anto mi a kere den siguiente lo Kaikai tambe lo bai Ta, banda di dje. Kaikai ta di Rincon, no? Sí, sí. Sí, Kai ta Rey Rincon, despues lo a biba na Noord Saliña. Noord Saliña, sí. La casa con Noord. En Noord Saliña, sí, sí. sí. Anto, den e esaki ta algo diferente, si wak con e geel, wak e geel, e tin berde, correcto? Sí, Ok, sí. Kiko mi ke bisa esaki ta, ami ta kere den e temporada ei naya un, mi ta un vision djariba, no? Kon Bonaire mester ta? Bonaire mester keda berde. Ok, hopi bia nos tin neiging di imita tur kos, tur e otro hende tur kos, lubida nos mes. Lokual nos tin ta nos mondinan, nos naturalesa i esei nos tin ku keda riba dje. Entonces no no kita fe dje, esei ta nos asset, nos balor ku nos tin komo boneriano. Ta pasei nan a bin pa wak kiko nos tin i nos tin ku kuida kiko nos tin. Entonces pa pinta ori ku ta djariba el a bini wak, vishon bin djariba i el a pasa bin ori komo berde ku ta kiko e direkshon ku nos mester bai komo komo isla di Bonaire i no kita fe dje. Dus bo a pint'el asina kon ami ta mira e vishon. E ta esaki ho. E parse e box pa bai playa. Ok, esaki ta net mi sa ku yen ta korda Banco Maduro na skina di kaya, no es un nomber, es na skina di kaya, korekto? Tabata akinanan, akinan, sorry, akinanan, anto ainan ta bai, dus akinan a ongeveer un aña diesnuebe, mi ta kalkula un diesnuebe sero shete, pasobra tin hopi auto, ok, dus einan ta asina ta mustra playa di Banco Maduro bieu ei bai noord, bai noord, no bai noord, bai noord, bai aki banda na, bai noord ta mustra si, bai noord. Si, despues einan ta tin Bonaire Boekhandel. Korekto, boekhandel, anto tin. Ta tin en berdad, segun mi e kas aki ta ta ei ainda te den un par di aña pasá. Pasá. E kas Ku dak duarse. Ah, ok. Si. Si, si. Dus e ta un, pa nos recorda eigenlijk, ya, bo ta mira ta mas, no? Esaki ta un, un scenario ku, ya. El a bai. El a bai. El a bai, dus mi ke trese bek, pero ku a bai. Si. Dis pa asina pa duna un esei So, ba banda links mi ta kòrda e famia Boynan tabata biba. Esaki ta un tiki. Mas pabou. Sí, no? Mas pabou. Esaki ta un tiki mas menos tempo. So ya e trucknan bin. Wak e truck ku autonan. Dus aki sa diesnuebe, diesshete mas o menos, si mi ta era. Si nan por koregi mi si mi ta robes, no? Dus e trucknan a bin aserka, anto riba ta haña menos hende riba kaya, mas truck, i e autonan a kuminsá bin. Dus mira e autonan akinan. Ta ya diesnuebe, diesshete mas o menos, por lo menos binti. Esaki ta sigur sigur, por lo menos binti. I akinan ta Great China, wak Great China? Wak? Great China. Si, si, si. I akinan ta Campbell, no, no, Centro. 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 Korekto, Centro. Akinan, dus akinan ta, e gebouw ku tene ta ei. Sí, esei ta ei. Sí, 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 sí. I ta tin, ta tin un casa Jaime un tempu kinan di Vita. Tende ta ei. Tende ta ei ta? Ah, No? sí. Anto akinan. Mega Shoes awor. Mega Shoes, ok, so esaki ta Mega Shoes. Dus great edificio toch a keda, no? Sí. Sí. El a keda tur e tempu. I esaki tambe ta ei. Esun ta Selma Duro en Sons, wak? Sí, sí, sí. Korekto? Tambe, sí. Entonces akinan pa riba kita ta esunnan di e. Sí, dus akinan e ahorita ta Banco Maduro bieu. Sí, Toch? Korekto? Sí, awor ki ta Orco Bank, toch? Sí. Ja. Orco Bank ta akinan awor aki. Tin Bonaire Boekhandel net einanan. Sí. Anto bai asina. Dus ei ta e scenario wak e koriente, ke senan. Dus ta, ya, imagennan ku ami wak fe chikito. No tin mas. No tin mas. Ami no biba, ami wak e potretnan hopi tempo sa. Pasobra semper mi a gusta potretnan bieu. Semper, semper. Alsjeblieft. Oh, esaki tambe ta un otro. Esaki bo a pinta, esaki ta Willemstoren. Nan a wòrdu konstruí diesocho trinta i shete. Anto, pero e kas aki mes, e kas, sorry, e kas aki nan ta verval. E ta ful verval. Dus riba Disney tambe dune su fashion Un back. toke, si. Un ta eigenlijk ya bon, ta pone bentana p'e, ku su dak esei nan bo pint'el kompleto. Anto dune bida. Anto esaki ta e tabako piskadó. Sa ya tin hopi mata e tabako piskadó den área ei. Hopi mes. Dus bo bai di la impinde rato. I bo ta koló, bo sa, ta no tin bida. Asina riba dje pa crea e esey, no? Si. Bunita pintura nan. Anto esaki awo. Ok, esaki. Parse Noord Saliña? No. Si. Esaki ta Noord Saliña. Si wak e cas di mi mayornan, evangelica, pero di e area di mi mi bentana di cas. Si. Mira e perspectiva di nos cas na e misa. Anto semper tin alabansa, dus pa pone un kitara aki nan. Anto mi tata ta toka kitara den e misa aki. Dus pa mi tata ku e misa mi den e ta glorioso no. Wak e pinta e color oro un tiki no. Ku ta mustra ya alabansa no. Den e área ei. Nos a binti esaki. Misa di. Masha bunita mes. No keda, nos oyentenan no keda sin bai mira e exhibicion aki. Si, esaki ta unu masha bieu mes. Esaki ta bestuurskantoor? Pasangran, Pasangran, Pasangran. Si, Pasangran. I awe mainta Boy a bisa mi ku e doño mes ta bisti ku helm. Awor bèrdat tin un ku helm. Si. Oke, mi a schetse, dus den mi style di pinta mi ta schets, right? Ta medio abstract. Pero esei ta pasa gran i mi ta calcula un 1890 mas o menos esaki ta. Anto tur esei famianan, Boyé, Bujon, Debrot, nan ta Jacques nan aki, nan tabata ku nan famia nan a saka e potret aki. I pa bo por tin un potret di famia asina aki bo mester tin bastante plaka pasobra E ta ta caro. Okay. Si, e ta innovacion. E ta un innovacion full paso ya pa esos noventa paso fotografia mester cuminsa aña 58, 18, 58. Dus pa yega Boneiru pa sa esey ta algo hopi special mes. Dus mi di si ta special antes, awe tambe ta special. Dus mi a dicidi di pinta tambe ya den un fashion tiki diferente. Esaki ta ook. Esun di ook, si. Ok, nos nos ta mira pintura anto sin sin kombersá. Si, si. Anto kon e eksposishon na Aruba a bai ku bo ta bisa mi den prinsipio di desèmber bo hasi un eksposishon anto hasta e potrèts òf e pintura di e kas Na Rincon ya. Casa Rincon ey. De december mas yele na un coffee shop pafó di dje, na Santos Coffee Shop, e ta tres dia. Nos a pone bou di un tent grandi y nos a pone tur e pinturanan bou di dje. Y turistanan por a bin y por a splica over Boneiru, pasobra tin hopi cos Boneiru den dje tambe. Y den un pintura cu mi a, mi no tin cu mi nan. Pero ku tambe ta simbolisá mi mayo, mi welonan ku mi a usa den e expo ei. Mi lo bin kuné Boneiru aki dos siman, e lo ta tin e eksposishon. E ta hopi bunita, dikon? Pasobra mi tata a na nos saliña. Nan ta hende ku hopi rekurso hopi bou. Oke, mi mayor tabata piskadó, mi welo sorry piskadó, mi mi wela ta na kas i tòg ta duna mi tata bon un bon estudio eseinan. Anto mi a pinta un un barko den un laman hopi laman hopi bruto i un televishon pasobra nan tabata e promé televishon di nos saliña i nan ta kobra bo wak sine. Dus asina nan a. Semper a inventa algo y nan a paga tat mi tata su studie e tempo aya. Y ya, den e caso ey amba nan ta mehor cu mi tata. Dus mi ta agradecido esey, anto mi a pinta esey, mi tin un pintura. Y aki dos siman mi ta vervang tur cos ey den nan. Dus lo tin nobo tambe ta bin acerca, esey ta un di nan cu lo bin tambe den dje. E exhibicion di na Aruba ey ta tin un nomber? Sí, mi a yam'e Deep Love. Deep Love a bin antica di Bee Gees, How Deep Is Your Love? E ta dedica na mi ruman muhe cu a muri, Susie. Sí, mi a dedica esey, anto Susie ta gusta cantica ey, anto amo a lanta tende Susie e cantica ey. Dus mi a yam'e Deep Love, mas e aña setenta mas o menos, y e tabata hopi bon. Einan hopi hende a bini pa wak. Mi tabatin por ta un casi shen ora einan. Y nan a cumpra y tres dia. Y dos dia awa cerca un tiki stroba, pero asina mes el a el a Tabata exitoso. Sí, tabata exitoso. Y tambe mi a un luna prome esey, dus ta october mi a haci na Hulanda. Na Hulanda, si, na Hulanda mi ta pinta tambe. Un tiki diferente, pasobra mi ta pinta mas asiátiko. Kon esei ta? Hapones. Si, den merkado hapones na Hulanda. Si, e suena straño, no? Si, si, si. Un tiki. Si, na Hulanda mi ta pinta paisahe hapones ku ta, mi ta gusta hopi. Mi ta pinta na Aruba, bende na Hulanda, pasobra mi yu ta artista tambe na Hulanda i nos ta bende pa Europa. Dus mi ta bai kada ratu, bai tur e shownan, ke asina. Hopi interesante. I mi papiando ku bo mi haña un pintura aki ku mi ta mira, ami mes ta pensa ku lo ta por ta kaminda antes ta e wowo òf. Korekto. Si, si. Korekto, esaki. Laat mi pone kinan. Si, esaki ta mira bon. E ta si wak bon. Si, e trapi. E ultimo ta e wowo. Anto mi a djis imagina e e kasnan bin bin sùit eigenlijk. Si, sùit. So esun bin sùit ei ta E ta ei, e ta ei. Esei ta ei ainda. Tur dos ta ei eigenlijk. Esaki awor benta afó. Esaki a benta abou eigenlijk. Tin un edifisio grandi einan. Pero esun aki. Si ta ei. Esun aki ta ei. Los ta ei ainda. Nos a pone un par di hende riba su buriku. Anto djis tene un. E di e tempo ei burico ta hopi in. Sí, burico ta tabata e medio di transporte. Sí, sí. Despues pa ke tin dje den bari color pa tog dentro e bida. Yes. Pa esei pa mira eigenlijk. Masha bunita mes. I e parti di fotografia te ainda nan ta buska Steve pa bin hasi esei na beach? Sí. Pasobra a cambia un tiki den pintura. Nan ta solicita esey ke tu bay? Sí, esey ta te ainda, dus ora mi bin Boneiru mi tin ku cancela, ora mi biaha mi tin ku cancela nan, e nan ta rabia ku mi. Sí, pero te ainda e ta e ta un mi entrada, sí, hunto ku fotografia. Dus ya den ultimo aña manera mi bisa mi ta full den den arte. Den arte. Sí. Sí, arte masha esun aki. Steve por tenele pa mi e pintura aki nan ta un ta slag bai na porta di Washington si. E esaki ta mesun un kas ku esun blou. Yes e blou ya. Wak e diferensia nan wak rato. E ta mesun kos ku e blou e ta somewhere right. Dus mesun kas aki ami ta gusta e senario aki masha hopi mes. Dus wak e kaktusnan e kadushi wak e kas i e ta somewhere no. I e, ya, korekto. Wak e diferensia? Ta na banda e otro. Un tiki mas, si, si. Wak, ta mesun kas di otro angulo. Juist. I un tiki diferente den, den e esta, un ta potret, un ta pintá. Ya, ya, ya. Esaki ta watercolors. Ta watercolors e ta. Ya, ya. Wak e diferensia? Si. I ta den, den, den arte bo por hinka eigenlijk ki bo ke den dje, no? Esaki si, bo inspirashon. Bo inspirashon, semper bo inspirashon bin, depende kon bo ta sinti e dia ei tambe, anto bo ta pinta kon bo ta sinti. Tin dia bo no sinti nada, tin dia bo sinti masha hopi mes bo ta pinta ya dies ora sin stop. Si, anto nos tin un otro aki tambe ku nos ke Esaki laga ta nan uno mira. ku hopi no sa, difisil pa haña sa no, oto? E ta. Kaminda pa. Kaminda pa unda? No, paso e laman. E laman tin, e tin laman parti rechts. Por ta den Washington mes? No, tin dos caminda. Esaki ta Sabana Piedra Cruz. Ata. Si. Bai ariba, dus aki nan ta Onima. Onima. Aki nan ta, ke otro be? Fontein. Fontein, Fontein. Fontein. Dus bai na Rincon, ma pari nan subi drone, saka un shot. Di e área ei. E no ta komun, e no ta komun, e no ta normal. E no ta un sin normal ku bo ta mira un potret. Entonces bo a saka el, bo a gusta el. E ta solo bahando, wak. Sí, sí, sí. Ta e refleho di e sol, loke sea, e krea un un dipte, no? Dipte den e potret. Entonces asina. Sí, asina Steve nos a kombersá awe. Oyentenan nos a kombersá riba un artista ku su pinturanan ku tin eksibishon e dianan aki te ku juli, bintinuebe di juli. Muchanan di skol tur por por partisipá eyanan na Terramar i. Ban demostrá nos balor, balor na nos artistanan boneriano. Pintamentu tambe ta un arte i nos tin algun artistanan ku ta pinta aki na Boneiru i nan tin ku trese nan eksibishonnan mas tantu. Manera bo a hasi aki sigur otro aña ku Dios ke nos lo bolbe mira un eksibishon di Steve ku otro pinturanan i e e fotografia. No por keda afó. Pasobra ami tabata mira hopi di bo fotografianan, bo foto, bo fotonan. Anto esei ta, anto bunita bo saka. Bo ta, bo ta hinka tur bo inspirashon, tur bo pashon den e loke ku bo ta hasi. Anto esei mi ta atmirá hopi. Danki. Nos tin mas film pa mustra, un chikitu promé ku nos terminá. Sí, Steve. I laga nos wak esaki. Sí, dus aki nan ta eigenlijk ta den e Terramar mes. E kas bieu ei, kas pari ta kas di mi mayornan, mi tata, en el a nase. Mi tambe tin Luciano, tempo di ei nan tin Sinterklaas ta bin Boneiru. Anto asina el a kaba. Asina el a kaba, si. Eseinan ta tur loke nan ku dia bo ta hoben, dia bo ta mucha bo a pasa den tambe e lugar ei. Interesante pa wak kon tabata e Sinterklaas tabata yegando, ma komo ta LD Gerards tabata e tempo ya. E kas di pare un rato, i nan e dificil. E kas di palo ei ta e kas unda mi tata a nase na Noord Saliña. Sí. I e eksposishon aki ta dediká na bo tata. Sí. 85 Koló. Koló. Sí. Sí, sí. Bale la pena. Sí, einan. Si wak bon e kas ei, mi welo konta mi ku e mester a muda e kas aki di banda di vèlt di vèlt di Estrella. Sí. Bin te kaminda nos kas ta awor aki. I nan mester a mud'é. E tabata un kas di palu. Sí, e ta sí. Entonces e tempo ya nan ta biba eigenlijk tur biba hunto. Entonces e mester e wela ku tur e yu ku esei nan hunto. Habia un pro korekto, habia un problema. Nan komete un a hasi problema ku otro, nan a pleito ku otro, no sa ke un mas. Entonces mi welo mester a move. E ora el a kohe su kas, hisele, pone riba kos, tras'é na banda di misa ei, prome misa eigenlijk. Anto Pa nan por, esaki ta un otro eigenlijk, esaki ta un otro, si. Anto, pa pone na unda ta hoy en dia. Dus mi a pinta e scenario ei. Dus ta hisa e cas bin cu ne. Anto esei ta na, esei ta Emma traha kinan toch? Na, no no, Fisa bay bek. Emma traha na ILM toch? Si. Awel, mi tin esun di. Bonaire Trading? Si, tin, a tin. Wak, wak, ya, einan, wak, wak e bon. Aki nan. Wak, Di aki parti, kayon, di parti dilanti. Dilanti. Sí, Sí. e showroom. Aha, e showroom. Ok. E showroom, sí, showroom. Anto entrada di e, e ticket office. Sí, sí, Ta sí, drenta sí, sí. bai. Awor mi ta. Wak, sí. Bunita. Dus m'a pone einan pasobra pa mi ta importante pasobra tata a bel Hoogers anto m'a traha su mi seis luna na Budget Car Rental. E dami un chance, Berdad? e dami bai reunion ku Hoogers anto el a dami trabou pa seis luna. Como hoben. Dus mirando esei m'a pinta e esei. Sí, awe tardi tabata ameno. Ay, sí. Masha masha danki Steve pa e pa nos conversacion y con bo ta conclui awe tardi. Mi ta contento. Sí. Mi ta contento di ta Boneriano. Mi ta contento di tin balornan como el nace na Boneiro. Mi ta contento di mi antepasadonan cu a traha duro pa nos tin kico nos tin hoy en dia. Esey mi contento. Dus mi hopi agradecido na Dios. Danki Feliciano tambe Emma tambe pa e interview aki y agradecido. Y invita pueblo completo bin bin wak un rato. E ta nuebe or pa dos or. Pasa wak anto asina gosa di dje tambe. Sí. Masha masha danki y oyentenan te otro siman cu Dios su poder.